Ini acingannya. Nanti merekam tuh. Maksudnya. Bikin dulu. Tinggi benar nang. Enggak please bye. Jumlah lah betul nak. Aje kawan ke. Aje ini acingannya. Kan dia kan biasa. Agora vou depende da parte agora. Ini sih, bukan ini kan. Dari situ ini. Ini ya. Ha सिंनि इदि गरंनिफ्रायनो ओंखारबोयो इसोरो नै नै सिङाव उन्दुना बोरो नैयावबो लारि लारि दोङो सिङाव इसोर गोदोर गोदोर खुलुम खालामनानै इदिनो खुरना थाजोबो न'आवदि इदि माबाफोरा ब्र'आव थाङोदि मालाबा हाया गब्र'नानै
साफा जाजोब्बायानो दाङा गैला